Герӟаське солдатэ келян гур. Пиналъёс но арлыдоос ӵош кырӟало. Таӵезэ котькытысь адӟыны но, кылыны но уз лу. Нош Вавож ёросысь Гурезь-Пудга гуртын туннэ ке но тодо со кырӟанэз. Табере туж кема со чузъяськоз на гуртын, пиналъёс но дышетӥллям бере сое. Пиналъёс уг тодо армие келян гуръёсты. А ми вашкалаоссэ ваньзэ ик возьматӥм, бичам ми асьме пӧлысь. Тани татын именно кыӵе кырӟанъёсын келяло вал, о ведь. Парчи гуртын, Ӟозлуд гуртын, тани та котырын. И сыӵе мероприятие умой луиз дак, пиналъёс весь тодазы ваёзы табере. Шумпотыны луэ, что пинал калык туннэ учке и адӟе пересь сямъёсты возьматэммес, и мон малпасько, азьланяз соос продолжить карозы ужмес. Удмурт дэремен дӥсяськем нылъёс но пиос уката но мусо, чебер адӟисько. Чик кер поттэк соос дӥсяллям дӥськутсэс ас вылазы. Тунсыкъяськись ымныръёсын кылзо песянайёслэсь кырӟам-верамзэс. Тыршыса возьмато асьсэлэсь но быгатонлыкъёссэс. Алнашысь «Веретёнцы» ансамбльысь пиналъёс калык эктон-кырӟанъёсын тунсыкъясько. Туннэ возьматонзы но чылкак удмурт луоз. Ми эктомы, шудыса эктомы, кырӟалом сяська сярысь. Ваче пумит ветлыса шудом. «Выжыкыл» фестиваль юри покчиослы малпамын. Туэ со куинетӥзэ радъяське. Нырысь Вавож черкогуртын ортчылӥз ке, туэ Кузебай Гердлэн вордӥськем дырысеныз 115 ар тырмонэ солэн вордскем палъёсаз ӧтчаськыны малпазы. Пиналъёс быгатонлыксэс возьмато крезьёсын шудыны, пӧртэм крезьгур инструментъёсын шудыны, кырӟаны быгатэмзэс, фольклор коллективъёс пыриськыны быгато та мероприятие, соос асьсэзэс быгато возьматыны. Соин ик ми таӵе мероприятиен данъяськиськомы. Данъясько ёросын крезьчиосынызы. Тросаз школаосын та инструментэн шудыны дышето ини. Нош туннэ огазе люкаськизы Можга, Пичи Пурга, Дэбес но Вавож ёросъёсысь крезьчиос. Ог-огенызы тодматско, ог-огзылэсь адӟо, дышетско, ог-огзылы быгатонлыкъёссэс возьмато. Кызьы шур пичи гинэ ошмесысен кутскыса бадӟым но бадӟым луэ, кызьы Камы асьмелэн Волгае усемын туж бадӟым шур луэ, озьы ик та фестиваль но пичиысен гинэ тани та Докъя музъем вылысен кутскыса, туж бадӟым шурлы мед пӧрмоз. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.